Pabuenas. Uy, masag man sumulod. Diri man isda. Masag an sulod. Sige la. Magliliban naman kita, mga lods, hit aton panggal. Pangisda ini nga panggal. Kitaon naton kon may-ada sulod. Pabuenas. Uy, masag man sumulod. Diri man isda. Masag an sulod. Sige la. Bunayam pa gud. Oo. Pangisda ini, mga lods, na panggal namon. Iba ini na design. Pero kay masag man an sumulod. Masag. Sige la, bangin may isda didi. Pankuan ini, mga lods, panlapo-lapo na panggal. Waray, no? Waray pa. Waray. Waray. Iban design ini, mga lods, na aton panggal na panisda. Kwadrado. Kwadrado iya. Masag man gihap. Yun, no? Okay la. At least, masag isda ngay-an ini, pwede sumulod. Oo, ayun, no? Dako pa gud. Oo. Dako, no? Iba it design niya, mga lods, kay kuan it iya design, duha it iya entrance. O, kitaa niyo, mga lods. Iya design. Pwede iya sumulod didi. Pangisda talaga niya. Amo it iya niya surudlan, pinaka-gate. Pwede liwat didi luyo. Amo it iya design. Pero kay nasulod man gihapon iton masag. Okay la. Pwede man gihapon ito may sura. Waray, no? Waray isda dinhi. Dinhi namon, mga lods, gin-area kay ani iton fish cage, bangin may-ada mga kuan. Ano? Bangin may-ada mga nakakagawas na mga similya. Pwede dinhi. Ano ni mga fish cage, oh. Ilapo-lapo liwat ito it ira kuan, ginalagaan. Pira ini, lods, na imo gin-area nga pangisda, nga panggal? Wala ni, 29. Ah, 29 la. Oo, sila yun. Kila. Makadali ngani. Mga lapo-lapo, no? Biskan la usa, ayos na. Oo. Masag, oh. Masag la gihapon, ano? Masag la gihap, babayi. Ba, maupay. Dagko pa gud. Dagko. Dagko pa gud masag didi, oh. Nagapanubo. Panubo. Kadagko. Ba. Okay na. Ano, usa ka bug-os, may-ada 2, 3 ka gramo. Sangit. Sangit. Pundo. Tanggal. Tanggal. Waray gud isda, no? Puro la masag. Mao to, may isda siya, sula ka bug-os, makatula. Ba, mag-usa daw ngani ka kilo nga lapu-lapu. Mga 6 gramos na siguro. Lapu-lapu? Oo, nakakuha na ako didi. Usa. Waray isda. Waray isda. Damo na, Noy? Waray, ano? Waray lapu-lapu. Katula naman la kita. Waray kami isda nakuha, mga lods. Kan lugod, masag lugod an kuman, sumulod.